Shalom and greetings to everyone. Well, asimbonge uNkulunkulu nanamhla ngesikhathi le kasinikete sona sekuba kanye kanye siphindze sibuke live lakhe. Namuhla noma kusukela namhla sitabe sibuka ikakhulu indzaba yekwakha nome yekudevelopha a good character, kwakha similo lesihle. Now, njengoba isho le topic, similo awudalwa naso, similo siyakhiwa. So sitawubuka kulesikhathi noma kulama sessions lesitawuba nawo indzaba yekwakha similo ngokwelivi laNkulunkulu. Now, nawufundza liBhayibheli encwadzini yaSamuel wekucala, sahluko 16 verse number 7, liBhayibheli lapho lithi iNkhosi Simakadze wase uthi kuSamuel, "Do not look on his appearance or on the height of his stature, because I have rejected him." Now, lapho sibuka lokuthi noma sithola ukuthi kubuka kwaNkulunkulu akufanani nekubuka kwemuntu. Kwekucala lokho. Kwesibili, sibona ukuthi kwesinye isikhathi liso, kubuka tintfo ngeliso, kukuniketa litsemba nalapho lingekho khona. Kukuniketa litsemba nalapho lingekho khona. Sitawukhumbula lokho ukuthi nakutawubekwa inkosi kaIsrayeli, kwabita lokho ukuthi onke lamadvodzana osicishe osikhombisa, 7, kwabita ukuthi bendlule embi kwemprofethi kuze kokuthi abatobabona ukuthi ngimuphi lona uNkulunkulu latikhethele yena. Now, endlula ke onke, yendlula yekucala, umprofethi wakhomba lokuthi cha, akusuye uNkulunkulu lamkhethile. Wesibili newesithathu, aze aphelela onke. Nase aphelele, so uyabuta umprofethi ukuthi ngabe sekuphela nje kwawo. Kwase kutholakala ukuthi kunemfana bese bamkhohliwe nekumkhohlwa nakufuneka le bangaba ama candidates ekuba makhosi noma ekuba inkosi. Now, sesiyabona ke lokho ukuthi naku character noma esimilweni kunebantu lokuthi nawumbuka umkhandze ukuthi ngekubuka kwakho uthulile, ngekubuka kwakho umnene, ngekubuka kwakho lo muntu ngilungile, kodwa ukhandze lokuthi nase uthi usondzela dvutane uthatha kunaka, bese kuba netintfo letitawumpuntshuka kulesimilo. Ukhandze lokwekutsi sekubona tintfo lemanje setitawukwenta utsi yati lo muntfu bengicabanga kwekutsi sekonakala similo. Now similo asiyi ngekutsi ubukeka kanjani, similo asiyi ngekwekutsi unani because kube kuya ngekubukeka ngabe kunebantfu lesithi they deserve to be leaders. Now sifuna kubuka ke ekuthenini namuhla siphila eveni esikhatsini lalapho khona live liswele bantfu labanetimilo. Buholi ebuholini belive, ebuholini kuma departments embuso, ebuholini kuma strategic positions, kuma big corporate places, kudzingeka kufuneka kunekuntuleka kwebuholi, buholi bebantfu labanesimilo lesihle. Now nawufundza incwadzi yebaseRoma sahluko 5 verse 3 na 4, lithi manje liBhayibheli, we gladly suffer because we know that suffering helps us to endure. Then verse number 4 says, and endurance builds character, which gives us a hope. Endurance builds character, which gives us a hope. Lokubeketela kwakha similo. Similo lesibese sisiniketa litsemba. Now angeke ube ngumuntu lonesimilo lesihle ube uhluleka kubeketela. Bantfu la ngaphandle siphila esikhatsini lala khona kubeketela kungazuthi kuphelelwa ngisawoti, kungazuthi kuphuma kufashini. Umuntu wamthinta kancane umbona bunjalo bakhe. Lokho kubonakalisa ukuthi similo kasikho, similo lesihle kasikho. Now kubeketela kuproducer similo, kuproducer noma kwakha similo. Leli verse leli lisimikisa kulomcondo because nasikhuluma ngesimilo yintfo leba proven, yintfo leba approved after going through luhlolo lolutsite. Similo, it is a tried virtue. Nawuya elulwimini lesiGreek leligama le character lalithathwa khona, kuleli lwimi lesiGreek character means proof or approved. It means to test for approval. Kuhlola uvivinye intfo kuze kwekuthi utowuvuma uthi ingiko. Now, the idea is the quality of the proven or recognized character. And kuleli verse, according to this verse, God is the approver. nguNkulunkulu lolo approvako ukuthi kungiko. Now character iyakheka, similo siyakheka, similo siyajula ngalesikhathi sendlula ekuvivinyweni. So excuse me, siyakheka sinakuzana similo nasendlula ekuvivinyweni. Now because i-purpose, injongo ye test noma injongo, nawungena wendlula ekuvivinyweni, injongo yalokuvivinya kwakho kokuthi utokhona kokuthi uapproveke, uapprovelwe kokuthi ungene manje etibusisweni taNkulunkulu. Whenever God akubusisa, noma ke whenever you go through a trial, after the trial kunetibusiso uNkulunkulu lekakubekele tona. Now i-principle ke lapha ithi manje determination or resoluteness depends character. Le principle ithi kutimisela ngiko lokusimisa similo. In other words, nakude kutimisela, similo sakho sitawundengandenga. So that is the principle. If you want similo sakho ukuthi sime sicine, then kudzingeka kube nekutimisela on your part. Now i-application ke lapha kunasikhuluma ngale character ngilokuthi the tested character is the quality of being approved by God. Testing by design, I mean divine design, produces maturity in the Christian life. Lokuhlolwa injongo lephakeme yaNkulunkulu kwekuthi kuhlolwe, kuthestwe, kwekuthi kutokhona ukuthi kwakheke kukhula kwemphilo yemzalwane. Maturity will come after wendlule ekuvivinyweni lokuthide, because after the test you become a better person, you possess better qualities than those that you had before ungene ku-test. So it produces ema-test ngiwo lelekenda umuntu lokholwako akhule. Kuhlolwa ngiko lolokwenta kwekuthi manje similo semuntu sisime. Tribulation causes the mature Christian to rely on God to a greater degree. Now, ngiko phela lokwenta Davida ancobe sitsa Goliath. Goliath wehlulwa kungakaliwa nekuliwa. Leni? Because Davida bekabuya ekulweni noma ekudzabuleni libhubesi, ekudzabuleni libhele. Nasekuchamuka Goliath, sone reference, sonebufakazi lobuphathekako ngalo uNkulunkulu wakhe. So ngiko sithi Kuyamsita lomzalwane, kumkhulise kwekucala. Kwesibili, kuyamsita umzalwane ekuthenini kumente ethembe kuNkulunkulu, amethembe lo Nkulunkulu, because uyamati ukuthi usuka kuphi naye, umewete kuphi. Nawufundza incwadzi yebaseFilipi sahluko sesibili verse number 22, liBhayibheli lithi, "But you know this proven character." I mean, you know his proven character. Naka lokuthi it is character that is proven. In other words, le character yendlula through test. Uthi ke manje nakabhala lo mbhale encwadini yabaseFilipi, "You know his proven character, that as a son with his father he served with me in the gospel." Ukubonakalisile kukholwa kwakhe, usibonakalisile similo sakhe ngeke aseve kanye nami evangelini, because umuntu lonesimilo, similo sakhe sitawuba sikufuna ukuthi sithestwe, sibe proven. Bese sowuthi manje Jakobe, James 1:3, uthi, "Knowing that the testing of your faith produces patience." Kuhlolwa nathi ukuthi kuhlolwa kwekukholwa kwenu kutawudala, kutawuveta kubeketela. We need people in the leadership spaces who will be able to exercise patience. Labanye bantfu bente tintfo batikhandza basetinkingeni namuhla simply because behluleke ku-exercise i-patience. Tithi tenakuhlolwa manje i-character, similo sakhe, kwakhandzakala ukuthi kulesimilo lesi kude kubeketela. Tintfo ufuna kutsi tenteke nyalo, tenteke ngendlela yakhe, ngendlela lafuna ngayo. And yet in life kunema processes lekufuna siwavumele enteke kuze kuthi siyofika etindzaweni letitsite. Labanye abantu ngekuhluleka kuba patient bafikela la khona badliwa khona netimali tabo, because babathembise kwekuthi timali titawubadalela incumbi yemali, kube kungakenteki lutho. And yet lo mthetho uthi manje faka and allow sikhathi, allow certain processes, then ngale utawube sewuthola inzuzo. Labanye balahlekelwe nakukholwa kwabo because bafune tintfo lebangakatisebenteli, tintfo letitamahala. There is no patience, there is no perseverance. Character, similo sivetwa ngokuthi kuhlolwe, wendlule etimeni letitsite, sibonakale similo sakho. Empeleni bathi labatiko ligolide lihlolwa ngemlilo. Ngalamanye amagama, kuze ligolide kubonakale lokuthi lingilo, li-genuine kanganani, it needs to go through fire. Ngalesikhathi lisha, konke lo lokungasilo ligolide kuyancithika, kuncibilike, kuvithike, ekugcineni kusale ligolide leli-pure. If your character, if similo sakho kutaba similo lesitawukhona ukuthi sidle bantfu, bantfu bazuze kuzo, ukhona ekuhlala nekuphilisana nalabanye bantu, it is because. You will allow the process of fire to prove kwekuthi ungubani wena, because the strength in our character sivela ngalesikhathi sendlula emlilweni. Empeleni, the fiery trials in our lives, they generate hope and confidence. Ngiko encwadzini yaPetru wekucala, sahluko sekucala, verse number 7, liBhayibheli lithi, "The genuineness of your faith, being much more precious than the gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ." Bungiko lokugenuine bekukholwa kwenu, loku lokungetulu manje kwaleli golide lelibhubhako noma kwendlula emlilweni lokukholwa kwenu, kodwa kufuneka ukuthi kutholakale kunendumiso, kunekuhlonishwa, kunenkhatimulo ngekusikhathi sekubuya kwendvodzana yemuntu lenguJesu Kristu. So nasikhuluma ngekukholwa lolo kugenuine, kukholwa lolo kungetulu kwengcebo noma kweligolide lelibhubhako, liBhayibheli lithi lokukholwa lokho, it will be tested by fire. Kungako bakithi, impilo yekukholwa, yebo, liciniso lithi imnanzi, but lobumnanzi akusho ukuthi tintfo titawuba tinhle ngaso sonke isikhathi. So what we were trying to establish for today ngilokuthi similo ngekukholwa sekukholwa sebunkulunkulu sakhiwa kutinhlupheko letitsite. Similo siyavivinywa, sendlula esikalini lesitsite, sibonakale sifoceke. Ngalesikhathi sifoceka, kuphuma similo lesinebunkulunkulu. And I am telling you, once you go through a certain trial in your life, through a certain tribulation in your life, you come out a better person than you were when you got into that trial. So what I'm trying to say today ngilokuthi as Christians, as believers, no matter how much God hammers us on the anvil of tribulation, lolo themba uNkulunkulu does not fall apart. Lolo themba uNkulunkulu will not crumble under duress. Lolo themba uNkulunkulu, he undergoes troubles without complaint. Hayi umzalwane, kancane kumpintsheka lokuncane soyakhala, uyamemeta yena, sofuna wonke umuntu. Kwakhiwa wena, kwakhiwa similo sakho. Ngiko Jakobe lesimfundzile, nawuchubeka umfundza, lithi letinsizana letilulana nasitehle natisehlela, singabothi nje kujabula kuphela. Titawusehlela letinsizi, but ngulapho kwakhiwa similo khona. So join us tomorrow. In our next session, lapho sitabe sesibuka noma sesizama kusidefine ke manje, kudefine le character kwekuthi iyini. Namhla besisayibuka kuleli hlangothi nje lekukholwa, kwekuthi ekukholweni similo sakhiwa yini. Join us tomorrow as we discuss and define what character is. May the good God bless you and keep you. And don't forget that we love you just as Jesus loves you. And we care about you. God bless you.